أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxini n terinkandano, o da hakuɲi, o da hakanta. Geli groupe ɲimme mayi, ma legere ŋa o da su kuɲi. O mi dangi sere su ya kuɲinen dangi yen palo da Alla tiga tiga kemene mame kemene. Alla be geri ili siren kara, Alla be goro ɲa Muhammadu motoniya, Alla be goro ɲa silaminiya, Alla be goro ɲa ummatan wasatan litakunu shuhada ala nas. O ken, o de ken Alla tiga na mama, Alla be geri kalle taga, a geri bire taga, o du saga kata Alla subhanahu wa ta'ala. O ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Likulli insani ajal. Sere su ga du waxati ya ŋa, waxati ke ga na ri an telle ya. O yi duwa ŋa gusela mumanda, o yi duwa ŋa leya mumanda, o yi duwa ŋa musilimen lemmen cuna soninke ŋa noxu su, o yi duwa ŋa i da bonnano ŋa. Fo kurumbo a do fo xaso, o yi duwa ŋa o waxi yaxare, ke ŋa ni Mariam Koyta bonne ŋa, o yi duwa ŋa o waxi yaxare, Boy Demba Mangisi, o yi duwa ŋa o waxi yugo ŋa, a do kawu, ke ŋa ni Sude Guyagi Kamara yi, Tasota Barane. O yi duwa ŋa Girimaxa su da ŋa, o duwa ŋa Jafunu su da ŋa, o yi duwa ŋa Leya su da, o yi duwa ŋa Sedeleme su da ŋa, o bayi Ganciri Bakeri bonne ŋa waxati, o me kille kita na lo. O yi duwa ŋa o ma fatiye ŋa, Leya yi. Ma ta ko maɲta, o yi duwa ŋa a fatiye ŋa, o yi duwa ŋa su da ŋa, o yi duwa ŋa togonka ŋa, o yi duwa ŋa debu gumunda ŋa, o yi duwa ŋa debu ku filu su da ŋa, Leya a do gusela, o yi duwa ŋa terinkandano su da ŋa, o yi duwa ŋa bonne ŋi ɲa noxu su wa, fo kurumbo a do fo xaso, o xalu ndo wandi xalu, o yi duwa ŋa su ya, Alla ga na su nema, Alla ga na yampi maxa, Alla ga na xaburani noro. Alla nti ɲa fu i gubogu musiba kayi, ya Allahu ya Rahmanu. Alla ga ni gemma non posondi tuncindano ŋa, Alla ga na non posi da ŋa duna lanti nimisini do ke duna ke tampi ka batte ŋa, amin ya rabbal alamina. O be ni gi toxi falle, toro don kota ko fede, ko tanki ɲimbala ko ɲani. Alla ga no yimeni sorondi, Alla ga no sebetindi, Alla ga no kanda, na kanda killen koyi. O ga na i baka duna kota be, a no ɲo da Alla na xalingengeni. O di Alla komon xa na xalingengeni, o do wale haqqi ganta daga, o ti duwawu inte daga mina. Yan terenkandano, yan xannano, hawa yaxaren da haydo min kursu jabra. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, o na haqili yan xande ɲa. Haqili yan xande ay muminin nafana waxatin cu. Muminin ŋa junge waxatin su a na Alla xande mugu. A ga na Alla xande mugu, a ya haqili yan xande, ay simmene, ay yilleni falle. N terinkandano, Allahu subhanahu wa ta'ala de hadama taga di, kalle taga di, bire taga di. A da su ɲa wajibi hadama renmen kamma. A di bire ɲa wajibi yan kamma. A di kalle ɲa wajibi yan kamma. A di kalle ɲa wajibi, a di bire ɲa wajibi. A di beti yan xa ɲa wajibi hadama renmen kamma, ma an ga na bara. Ara an ga na bara, ke lanta Alla beti ke yere ndiri bakkan kamma de. Dalile ni kan ni ŋa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Me hadama do jinna taga ti fofo la ganta nin ke Alla bare. Hadisul qudusi ŋa a ti manne xadi. A ta haya ŋa i de. Nti fofo su muruna maxa betiye ke. Anti fo kapintun kaxu ŋa, anti fo bakintun kaxu ŋa. Xa innama hiya a'malukum, ha gollu kuwani. Gollu ku xadi ani fo sorona hay meni ay. Gollu ku a na xabura ke yurwanda ha maxa. Gollu ku a na duna noxonda ha da ŋa. Gollu ku a na alxiyama noxonda ha da ŋa. Gollu ku a na kite noxonda ha da ŋa, hisabu a na noxonda ha da ŋa. Gollu ku a na sigi ɲaŋen kota a na noxonda ha da ŋa. Gollu ku aljanna kebe ŋeri taga, a su na tanga kamma a na roye noxonda na ŋa. A ga na gollu ku sonde a na ro aljanna, a ga na gollu ku bonondi kanin pille a na ra daga jahannaba. Alla ga no kisa, Alla ga no ta. N terinkandano, kota su ke kalle ɲana, xa ga na ri kota ba hadama renme ɲana xo ma mi do mu kalle muku. Kalle ɲana kota su hadama da fi kuruba na ɲaxa. Hadama yimme wotu danxani yenga nanti wallahi Alla di taga nanti ga na bire kalla. O su do ke ŋa taxunu. Xa kalle ŋa na ro yi, a ɲaana xo an tini xo o mi tege ti kalle. O ga na ke duna noxo ŋa, an tini xo o mi tege ti kalle. O ga na ku bire noxo ŋa, an tini xo o mi tege ti kalle. O na mungu do Alla yi, o na mungu do kalle. N terin kandano, xoro do falle fayde, xoron cimme. O na tu nanti kalle be o ga bara ŋa. Ke kalle be o ga digamu na kama, ke ni wajibi ɲa hadamarenmen kama. Kalle ɲa wajibi o kama. Allahu subhanahu wa ta'ala kuna Qur'ane noxo ŋa sura yogo yi. I na ti ken da ŋa gi kiya, kuna ti kan kota yi, yawmal qiyama sigi ɲangen kota. Ken ɲaana kallen palle ya de, kallen kane fi. Alla kuna ta al qiyama. La uqsimu bi yawmil qiyama. Alla kuna ti ken. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. A kuna ti yonki ŋa. Allahu akbar. Alla kuna ti ku fini filli ya, kuna ti qiyama ŋa, a kuna ti yonki ŋa, tunkala jimun kuna ti ku fe xoro fili tege foni fili. Yonki na Alla tege foyi, qiyama na Alla mere ɲa noxo. A ti yalla ay hadama danŋa, ayahsabul insanu allan najma'a izama. A na hadamarenmen danŋa nanti n ke Alla nti kerniya ba, n ga kallen palle, na xotu ku kofume kummen noxo ŋa, 100 sine falle, 200 sine falle, 2000 sine falle, 10000 sine falle. An ga na fay geli baba Hadama, na lawara Nuha yi, na lawara Isa yi, na lawara Musa yi, na lawara Alla fare sallallahu alaihi wasallam. I ku ɲimme be geni, a kem ɲimme be geni, xey fare legere ŋa. O ga digan xanne be sasa fatiye, a kiyen do sasa naxa 2400 do fo sine. Alla ti, subhanahu wa ta'ala, ken cu dangiyen falana hadama danŋa, ken ti xotu ku kappa me yaba. Ngi bagandini xadi, ni birandi xadi. A ta hana tu de, bala qadirina. N ke Alla, fo su sey n ke Alla danŋa. Ala an nusawwiya banana. N ke Alla n kata hadamarenmu doro muku xadi. Ni ɲokko ndi ŋedi taga tege fana moxo ŋa moxo be. Ni saga filla ŋa kundu. Na hadamarenme ɲonkin cage. Na yinko la ŋari moxo. Na ta ŋari moxo. Na sufun timmandi. Na hadama girindi xadi. Na sigindi. A gere gollu be ni ɲa n ke Alla. N ke yan katari na sigindi xadi. Na simmandi suwa bane bane. An mungu fali 10000 sine. Dorengedi ga na sayindi na xaja, na birandi na girindi na ɲi latirindini ko. N ke Alla, a ti ken ce n ke danŋa de. Huwa al-qadiru al-muqtadir. Huwa al-qadiru al-muqtadiru. Ken ce ni Alla yi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fofo su se ŋa Alla da. Xoron ke na Alla ya de. Xoron ke na Alla ya. Kallen ga na ri tuubu na ɲa, kallen ga na dangi tuubi murti. Kallen ga na bara ŋa tuubi na ɲa, kallen ga na dangi tuubi murti. Yogoni murtiyen ni kal furen nan buli bane nan bugu furungorun ŋa. Yogoni xalle ni tani nanti furen ŋi waxarindi kitten ŋa. Yogoni xalle ni nanti bare bito ɲeri. Yogoni xalle ni nanti tannaxaten timme. Yogoni xalle ga na kallen wucce ke bane an na gonde sane siranne. Fulane yan pati ba, a na yimmen jimindi. Yaxanjin na bo ken ga na dangi sondo men na kawa ko gidin pene moxo. Alla ga no kise, Alla ga no taga. Koni seytaane yi du da. Xa foyi hadama ya ga n xoto seytaane ya de. Xonne be ga hadama ya ga n xoto seytaane ya, n da landi ken kona hada. Ken ni hadama renme ɲonki ɲa yi. Ken ni yonki lugu ɲa yi. Ku xonno filli. O na ku ga jadi. Sere gebe duna lenki a nti seytaane maxa ni yonki lugu ɲa maxa. Gare kebe a ga kamma. A ga yonki lugu kebe kamma. Billahi tallahi min ga n karanti gilla kamma. O woni kuna xanne ni ke yi. N ti toxo danŋa, n ti gilla kamma, e manne ɲa, n ti gilli ke kamma, awa senti sira gimba ka kamma, iyo bo, a senti sira xa se Alla ken danŋa. Kallen ga na rambe ga kamma wo, kallen ga na n kita an da to ba ke yi, kallen ga na an tarafu kota ba an kitten be ga n tambe ken golli. Ken ga na ɲa golli suwa. Xoron ke nan lay. En kama, Alla kuna ti ke sura yi, keni sura xore. Alla kuna ti qiyama ŋa a do xote be ga yi, a do a ga almande me ɲa moxo be. Sura ke noxon ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, فإذا برق البصر وخسف القمر. Tagumancun pay. وجمع الشمس والقمر. Alla ti tagumancu ɲa pay. A ti tagumancu ku be ni ngeri ko sasan ke Allah subhanahu wa ta'ala, ke ni ke Allah tunkaxu ɲa noxon ŋa. A ti yale hadamarenme, A na da ŋa ya nta xoto ku kappa me, ken ga na dangi fofo su sirinŋi ke Alla da, بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Ayi, hadama nti do ken ŋa wo, hadama ga do ke ben ke Alla ken tu. Allahu akbar. Tige ŋa Alla da wayi don ke nan lay de. Ken ga na dangi yaxun na dande kannen nari. A ti kiyen ŋa, a ti xason ŋa, i na xason cankundi, i na kiyen do xason kofume. A ta kotane hadamarenme ɲime ga kunu, يقول الإنسان يومئذ أين المفر. Hadamarenme na ti ŋurunu telle mine, nteŋene kin baka ɲa ba, nteŋene kin xenna ɲa ba, banboxu ɲani ba, sayili ɲa, daga na xuntono ŋa wo. Alla dan kita, Alla jofanŋa, Alla dan kiɲa, Alla geri layidu be ko ke ɲa nti ma kota, ke ŋini xiyaman kota. Ken do hayatul barzakhiya i na latumiya. Kalle ke xore ɲande, kalle ke be haga walla kundo fulane fati. Be sunati إنا لله وإنا إليه راجعون. O na duwa ŋun joppa, o na fini joppa. Ke ŋa na dangi gini xoron na jongi, invitation na joppe. E Alla, an ken be ge karanpaleri fiyani de. Hadamarenme ni gollun curondi ɲaxa ɲano su falle. Ɲaxa ɲani be su falle, invitation ɲani be su falle. Mbe be gana wosu xoto toxo de. Mbe saxe soninko laga sere wosu to ragana key de. Ŋana kara xa maxa gine jongi, i tina, a kendi ke ɲa ko, a kati ɲana kan moxo. Soro ŋorni o, mukuni ŋorni o, bayini nti, fabe ni nti, ayi. An du ŋa mbarake gine xore jonginiya. I tele ku maro xoro ritiya, ma korone keriniya, tiye ke naburu ku kalla, nan na kara, tamise na kara, selinŋun na kara, a suna yige, ke bonne baneya, boisson ni na mini, sangumun na mini, worogu na mini, an du ŋa mbara. E anti goli ɲana, an be ga kummen noxonŋa, i geri doren jogan kamma, lixiye ŋan kamma. An gollun bane a ga maxa a kummen noxo, an da Alla bane be ga toxo. Ndi sima hadamare man na naxanin citina ngori ɲana ke ŋa Alla danŋa, an na soron toxo. Daga noxu ganta hadamare me maxa kota be keni xiyaman kota ɲayi. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. Hadamare me ngeri golle be ɲa Allah subhanahu wa ta'ala fay telantirindi ke ɲayi. Ken kota gollu ɲantirindini. Hadamarenme an gadi gollu sire be ɲantirindini ke ɲa, an gadi gollu bure be ɲantirindini ke ɲa. E Allah, Allah ga no gollun curondi. Nterin kandano i be ga kebe ɲana na ɲa Alla da, i be ga kebe toxono na toxono. Xarisa jamanu ku a do debu ku no buturan xoto ŋoyi da. Alla xalle ganti sere be ni yillandi yurumanden ti kunconto munŋa. Yurumanden ti ya kati kapalle munŋa, yurumanden ti yugo ŋa kati yaxare ŋa, yurumanden ti yaxare ŋa kati yugo ŋa, yurumanden ti teyne kati teyne, yurumanden ti gubudo kati gubudo, yurumanden ti saxe kati fabeya, yurumanden ti fabe kati saxeya, yurumanden ti remme kati saray. Taxalle mo xadi naxan pay, waxini xadi naxan pay, sumpalle mo xadi naxan pay, kapalle mo xadi naxan pay. An ti ni xo Muhammadu mo tonu feya. Muhammadu be Alla geri Muhammadu taga, rahmatan lil alamina. Muhammadu sondomen ŋa hinnene, Muhammadu yurumandini, Muhammadu be jikku ŋene Qur'ane ya, Alla geri Muhammadu jakki Qur'ane noxo. إنك لعلى خلق عظيم. Muhammadu mo tonu ɲa fay ke lenki. An ti nan do Yahude nan taxu, an posando Islamini yugo nan taxu. An ti nan do Nasara nan taxu, an posando Islami yugo nan taxu. Alla do jikku buraxun danŋa, Alla do sondon buraxun danŋa, Alla do bonoyen danŋa, Alla do kili buru botiyen danŋa, Alla do deberen danŋa, Alla do korten danŋa. Na ke ko telle na ko kerini, tuwanondi ko, wajundanondi ko, harsa kortu gumu buturan xoto ŋa fini jikke lono korte ɲa kam. Yali mi ke kalle simma ba? I mi ke kota simma ba? Ke kota xore be garini, waxi yaxaru i su daga. A su fo nan xaye, a su lendu njaxe. Banu su gomi koron tampille me ŋa na kiɲani. Xalla geri waxati be kini a ken waxati gana timme dagana. لكل إنسان أجل. Sere su di waxati ɲani. Waxati ke gana ri ferdeli ɲani. Wajibi ɲani hadamare me kama. Ɲuminin kama ŋaya. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Hadamare me ɲime yingine a yi metu. Nke be ga sefene kata ŋi ɲimetu. An be gin terin kana waxi yaxara an ga ɲimetu. An be gin terin kana waxi wa an ga ɲimetu. Sere tana be gin terin kana an ga ɲimetu, be su ga da an ga ɲimetu. An ga kebe ɲana gundon ŋa, an ŋutu, an ga kebe ɲana bange ŋa, an ŋutu, kebe ganda la naxa ŋa, an ŋutu. Kallen kanne ni kanni ŋa nto gollu ɲani. Sahabatul kirami ridwanillahi alayhim ku ɲi ɲaxalini ti kalle ɲayi. Tabiina ni sowono ti kalle ɲayi. I ga na ti fulane fati na ti alhamdulillah fulane ken tuma gibo ke jare biye kan. O ku xalleni hari wujune sine o mulla. Law yu'ammaru alfa sana. O ku ke mulla le ka alfa sana. O gemi kori ta'miru ke, Alla na wujune sine kinoyi. Se gana o danga wujune sine ke me falle o maxa kara. Na sababu ɲa o go golluntu. Na sababu ɲa o ga kubeni ɲana meya. Na sababu ɲa sondomu ku ga moxo be. Na sababu ŋa ŋani, na sababu ɲa ŋani ku ga moxo be. En kama ŋa na hinno. Fodo kita de. Nderin kandano fodo kita de. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A di kille ke su koyoyi. O ga n xawa bakka ti kille be yi. O ga i maralinŋa xo kitana ti kille be yi. Fofo mi toxo Alla fare ŋe ma bakka. A di koyoyi xadi. O na toɲoŋunde ŋara. Toɲoŋunde ke a su fe Alla ga ɲaŋaman xatayen bakka ŋa duna noxo ke. A di yogoni du kuti kan kota yawmal qiyama. A ti manni hadisa sahante ŋa, qala sallallahu alaihi wasallam, iza arada Allahu bi abdihi al-khayra, ajjala lahu al-uquba fi dunya. Wa iza arada bi abdihi sharra, amsaka anhu bi zambihi, hatta yuwafi bihi yawmal qiyama. Allahu akbar. Alla gana komo be xonu, an ɲango ke ani bakka ŋa dunayi. Xa gana bara kome be ya, a nan dugundini a keta, an ŋa yango ke noxo ŋa, an ŋa lankute ke noxo ŋa, an ŋa ndebere noxo ŋa, an ŋa sidaxu noxo ŋa, an ŋa korte noxo, an ŋa musiba noxo ŋa, an ŋa bolondinde noxo ŋa, an ŋa munafaxaxu noxo ŋa, an ŋa nemimaxu noxo ŋa, an ŋa hasidaxu noxo ŋa, an ŋa taxallen buraxu noxo ŋa, an ŋa teyin toɲoŋunde noxo ŋa. Ani ken luŋondi na maxa keta, a yaxun ni ɲa maxa, yugon ni ɲa maxa, a sudin toxon ko, an do a yirono, an da i bakka, ani ken luŋondi na maxa ma soronge ti, fulani, fulani ke kitana. Fonti fulani kitana mene. Ay ke su kama fonti kitana. Alla di konanda nanti ko ani kitana. Alla tanda ŋa ti xortiya. Alla mi xortiyo. Alla nti xortinde. An ga soxini jatige be falle Alla fe, an tela Alla timmante ɲaŋi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, balil insanu ala nafsihi basira, be su yi me turi. Soro ŋa na tan cirene a ɲi me wutu billahi, selan cire ŋa na a ɲi me wutu, selan cire gi fe an wutu. An ga na bure be yigan seli halale geni ma harame geni a ɲi me wutu. An tanga wande xalle be kama gundonŋa, an geri mugundi soronŋa bangante ŋa Alla, wallahi an wutu. Ala hati mun na bure an kitte ŋa an ga yigana Alla wutu. Gigirun na bure an kitte ŋa an ga yigana Alla wutu. Wande xeye ɲa ga maxa an geri mugundi. An gi tangi birene ke ɲa yi. Sere na maxa tu xa Alla wutu de. Wandi kanin pay soro maxa lenki o ga duna be lenki. I ga na bure ɲigana i ga ma pini. Soronte tu Alla wutu. Sorondi wandi kanin kaytini ɲillani ɲi xalle noxonŋa ya hadamarenme. Ya buna adama kona hadama sagini. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti soro be ni ga wandi ɲiɲen ku janati sibiri baneya. Doromme do doromme na xanŋa ken banne ken la ɲara bane. A mi me tara baga, a mi me tara taxande bagandi. A baga, a ti yawmal qiyama, ɲiɲe ken nan lagana ya ga ngununu, a ga lippana, a ga ngununu, a ga lippana. Soro be ni geri wande kanin xuja. Soro be ni geri wande soxantenin xuja. Soro be ni gi fanqe ti wandi ɲiɲenŋa, wallahi, wallahi, ma ga ɲi xalle. Soro be ni geri ga tribunal ti wandi ɲiɲenŋa. Soro be ni geri ga police ti wandi ɲiɲenŋa. Soro be ni geri ga gendarme ti wandi ɲiɲenŋa. Ku ɲana kamo. Lahara gumbe ɲande. Balil insanu ala nafsihi basira, be si me tu. An ga wini fo bure be simmana katan kapalle mu, wallahi an wutu. Sela an ga fo sere ɲa simmana an wutu. An ga golu buru be ɲana an kapalle mu an wutu. An ga kiɲaninde be ɲana an wutu. An ga wani go kali be transfert na an wutu. Balil insanu ala nafsihi basira. Adama yimme tu de be fi, be suni me sorondi. Saro ko ke tagaru. Saro ke ko tagani.